Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añárar nobiye daiman bisar goittó de min dumnaha ummahatul mumininore fottí ezzonoré uggúa uggúa din borat gorí diyé. Beggúne borabor bisar gorí fare fán, hók fa fán, eddin ibáre eçé, eddin ibáre eçé, eddin ibáre eçé, borabor borat gorí diyé. Tóile borat gorí diyé de endilla, ekdin añárar ma Ummul Muminin Aisha radiyallahu anhar góror mazé añárar nobi, edin añárar ma íbar din foijjé deri. Toi hodún sahaba beraito aiccé, def aiccé añárar nobir górot. Toi añárar nobir góror mazé def aiccé de eçé. Ehón añárar ma Ummul Muminin Aisha radiyallahu anha duyufolla hána tejhizat gorédde eçé. Añárar ma Ummul Muminin Safiya radiyallahu anha, íbaye bóle ki báiffe? Hódde Aisha radiyallahu anha, aijjó uggúa gura zerfua, duyuf aiccé, duyufolla cúndor gorí tejhizat gorí faribó né no faribó, Allahu alam. Toi nobir beezzoti óile beggúnor beezzoti óiye fán. Ten hoi, salon hodún fagaiyére, añárar ma Aisha radiyallahu anhare eçé de façaiyé. Asas, añárar ma Aishar uzu báfi no, nobir izzot táke fán. Toi añárar ma Aisha radiyallahu anha zettó niki deikké bóle, salon ín loiyóre bóle dhíkka mela maijjé. Mela mari bóle guccá gorí gíra loiyóre bóle, engorí ekkán icára goijjé. Icára gorí ekkán hotá hoiyé de, innu masalan, baiththáni íbattú endilla akol asé niya. Añár dinor mazé keiba dohól diyé, yáni muktasaror mazé, yáni icárat hoó félai de. Tayyib. Añárar nobiye bóle háñciyére sahábar muúntu hotá yíanoré kengóri dháli félaiyé, kengóri, yáni maccí gorí félaiyé. Sahába ókkolóre hoódde, deikkó né tuáñrar mattú hondilla gíra asé. Eén hoiyére maccí gorí félaiyé. Toóu sahábagíne almuhím háiye loiyé zaiyé goi, zaigoi baade añárar ma Aisha radiyallahu anhar mataiyére bóle hoódde, "Ya Aisha, tui hoóde ze gifottán goijjós, yían zoti añáre hoóde duniyar doulot beggín de félailé dua nogoríyum." Añárar ma Aisha radiyallahu anha dor ói giyói, ki gifot goijjí? Hoóde tuñí hoóde bana hoóde engorí icára gorí deháiyo de moksúd ziyán óibo ók, yían endila gifot ói giyói de, yían zoti baharor mazé dile baharor hoóde thes ódde bodoli zaibogói. Thes mani, masalan, añára ekkán jinis hána háiyi, yían miçá né, tita né, hóro né, keén, íba uggúa moza nái né, e thes íba bodoli zaiboi. Misal diyé de hon aijja ek balti faní, ek házam faní no, bahar. Ziyán niki aij foijjonto honikka mafidda no fare. Ettór bahar. E bahar yíanor thes ódde bodoli zaibo hoódde. Yáni baharor faní nun no né? Fama bal nun faní íba zodi thes bodoli zargói de óile. Hondilla masal soó ya tuáñra. Gifot gorí de yían. Toi añárar ma Aishaye hoi no fare, toi añárar ma Aishare yían buzáiyore hoiyé. Yar baade añárar ma Aishaye yían sahába ókkolore nosíha diyére aiccé, innú honikka honikkar gifot nogoijjó. Nobi ebbar endila endila hoiyé de bana ki? Engorí icára gorí deháilam de, yían endila gifot óiye de, yían zodi baharot dile baharor moza ódde bodoli zaiboi. Tóile yíaha añára tuáñrar bútore hás gorí maiyafuaindóre hoóidde, hodún gifot gorór tuáñra. Arekkán hotá hoi aiyí. Tóile ekbar bóle ekkán madarasar mazé ablaye bóle fuaindóre hoódde, dec yíanot no, oinno decót hagí óiye de wakiya. Fuaindóre dars dibolla ablaye hoódde, fottí ezzon ekkán ekkán misá hotá hoóde, hailla hoóde cíkiyére aiccó. Asás fuainde misá de hásar mazé forók gorí fare fán. Endila ekkán misá hotá cíkiyére aibá de, ziyán niki fúnite dhairek hot fa fán, yáni misá de yían. Toi fottí fuainde aiccé bóle, aiyé bóle hoódde, ite ekkán misá hotá hoó, hoódde yían hásar dilla lager, misá dilla lager. Ite ekkán hoó, ite ekkán hoó, engoitte engoitte uggúa fua bóle kunar mazé nizamot boói roiyé. Toi ablaye hoódde, tíya hoóde, tíyaye. Hoódde tui kiyá kessú nohoór? Hoódde abla aññí ki hoitám hoóde, añáttu honó misá hotá nái hoibálla. Háilla hoóde hádiká saiyí de éçe hoóde sairgúa fañssúa maiyafua hoóde hádikár mazé boói, ezzonor mukúzu ezzone nizamot sai táikke hoóde honó matbul sára. Bas. Te ablaye hoódde, Beggúnottú aró misá ziyán asé yían toré yían hoóde. Kiyá? Mustahil sairgúa fañssúa maiyafua zodi honó zagat dol óiye dé óile nizam mari boi tákibo de yían. Mone hoilé zonoré zon nosinók. Te yían kissá wakeya hagigi yían hoibár moksúd, foóila cúrur mazé añárar ummahátul mu'minin Aisha radiyallahu anhár hotá hoibár moksúd ki? Añárar koumot, oinno koumot, maiyafuain honó mikká zaiyó, mustacfa zaiyó, honó háfalat zaiyó, honó jiranot zaiyó, honó mikká zaiyó, hoçiyar hoçiyar gifot gorér hísab sára. Illa man rahima rabbi. Bicí kucíc goijjó óibo arek zonor gifot nogoríballa. Súab hamai nofaródde óile ocída nái, lakin guná nohamaiyó. Honó ekkán bálai gorí nofaródde óile ocída nái, lakin hórafi nogoijjó. Hámica hár gifotottú basibár kucíc goijjó. Nononor hotá, bosor hotá, jiranor beçir hotá, fuañijjar hotá, ittar hotá, uittar hotá, iín gifot nogoijjó. Tóile hodún hoibó de ki, iín gifot ki hoóde mujarrad hotá uiththé hísabe hoiyé de. La wallah, arek zone fúnile gom nolagibó de hotá yían gifot. Forodan, tui honó ekkán hotá, tor hotá honíkkattú zodi fúinnos, fólanaye hoiyé de tui endila bóle, yían tui fúnile tottú gom nolagibó né ki, mana tui yían gifot. Kadálik, arek zonor hotá yó de íbattú fúnile gom nolagibó de yían tui zodi honíkkaré hoódde óile yían gifot. Tóile gifot hoóde íba gíba, namima, ziín asé. Iín hondila hoilé, musolman, tor musolman bái eggúa mora, ítar gussú háile zendila, endila masal diyé. Yáttu ar ki masal dibou añárar nobiye hádisor mazé? Bahár ziyánor niki honó hudud nái. E bahár yíanor zodi tes bodoli zaibou hoiyé dé óile ar kiyór masal dibou añárar nobiye? Toóu edún masal iín kiyólla diyé dé añárar nobiye? Añárar nobir ummot beggíne buzí faribálla yían hondila ekkán hóraf jinis dé. Gifot goitté yían degi giyé téen ummot hótom ói zagói. Walakin yíanor taasir bicí hóraf tái zagói. Toi gifot goré dé yían hottór guná dé, yían báfito sailé hudud nái, masal diyé dín loi. Tetalla hár ekzone gifotottú basi tákibar kucíc goijjó. Ar aijjar hotáttu zodi honó ekkán goloti ói dé óile, أعتذر منكم الجميع. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.